thwikha ta hai. Ang khoroksani kisa order mai khaijakjakmani aro si hai. Koto rokom kok sao chini borok bo hai se wngkha. Ang last final aswk bara tei khaiya. Ang busi mankha. Tei rok khlai liya hinwi tongkha ta na. Tei aswk ma hai. Last bubagra khoroksani order paikha hwnkhe ang tei khaigraliya. Ate rok mane ta wansuk di dara. Sorry, ama nwng tete nwng video rok ta khaija di please. Nwng. Aw, bujikha. Ani tongkha ang tamo hai khe. Khajani takhuk tei bukhuk song haino haino nwngno lamsogo. Hwnkhe tini o video ni bisingtwi ang nwngno sanani je koyek din dhoriya o darani je chini maya gwnang bubagrani mangthong je kath ni swlammani abono twiwi video onek viral wng tongmani. O je viral khainai bono ang mane kisa koi chamani je bini video no tei viral ta khlai sidi, tamoni hinkhe chini dara bo bini khuk baithang bai no saka bo social media rogo viral rok wngna muchungya tei bo bini o viral wngmani bagwi bo tongwi chai thwi maya wngwi wngjagwi tongkha. O bini o video no bo ta swlamdi hinwi samani, phiyaba bini o video no swnamya hinkhe ang bini bwkhani kok lukurokni bwskango ang tubui man glak. Amoni bagwi ang o video no onek uansugwi babiwi no tini o video no swnamkha. Abono ang jotono no koijago, darani kokno kisa khwnai naidi, bo tamo sakha. Tei darani o kokno khwnawi norok comment section o comment khlai sadi tamo sana muchung. Darani bagwi solution tamo tong? O nini video no nugwi ang mane nwng bai kisa kok sana muchungmani ta dara, abono somoi da ri mano ta. Salai tma kok sana ba saliya, tongdi. Ang aswk interest wngjakya botorokno hai. Ma khe hai ang kisa masa mansi baksa hai insult khaiwi hinkhe. Tangwi se abo mane bahai khe aswk mane samung kaisa, kaisa talent tongmani ba. Talent hai oro no bo bubagrani sana hai politics wng hai rok uansuk hai baisa. Oh, mane bui ate rok uansuk kha ta na. Ang aswk karon muchungya social media rogo. Musi hai. Ang mung nai nai samo sama se hai. Oh, hwnkhe nwng u puila phuru, je phuru nono mane puila video nono mane chago bui, aphuru mane nwng borokno saya de ba je ano omo hai khe viral rok ta khlai di hinwi. Chwrai, ang ano bo saya borok hai phaikha da hai. Ang sanai tong borok se tongma chama phaikha hai se hai. Hai do kisa sale sale hai sung sung khe ba. Ang hai kath rok jero hai mukhe ta salai di hinkha tabo pura se borok clean khai rwbaila. Emne nono ate kheli mani to mane kunu to aswk to mane bejal kwrwi insult to wngya kaisa mane chwng sai mankha nogo tongtwtwi. Hai se hinkhe ta o bo jaga o le nwng khe mane insult wngjak kha. Bo jaga insult wngkha mane o raja ni ang bisas khe khaiwi. Oro politics bo khe kok kok sao hai wngkha. A jaga o to nwng chikon mikon samung kisa khai tongmani oro. Aswk wngma muchungya ta. Ate dara mane nwng o ja raja ni ya go mane picture nugwi yakwi o kath ni swlaimani tei ba raja ni wngko statue. Hwnkhe a jaga o to nwng kunu hamya kok saya bwle, mane bui bo bono insult khaina kwlaikha abono uanakha ta. Abo to onek kaisa mane chini sara Tripura o omo hai khe swlam manai kwchwk kwrwi nwng simi se khoroksa. Hai sana thang khe ta. Ang kono mote kosto mosto khe se ang bono bui khoroksa hai data ha. Ona hajak phano hoi. Omo khai order da, order da ri nono obo. Khoroksa order rwi khe khe ang kosto mosto khe se chao twi se twi khaima tongo. Omo se abo twi khaiwi wngkha. Emne dara ta uanadi. Atwi ta uanadi, ta uanadi plus haiya ang. O hai rok muchungya da hai. Ang khoroksani kisa order mai khaijakjakmani aro si hai. Koto rokom kok sao chini borok bo hai se wngkha. Ang last final aswk bara tei khaiya. Ang busi mankha. Tei rok khlai liya hinwi tongkha ta na. Tei aswk ma hai last bubagra khoroksani order paikha hwnkhe ang khe khaijaliya. Adirok mane, adirok kharok ta baidi. Kharok ta baidi, kharok ta baidi haiya. Ani chini borok wngya bwle. Tamo jani hai. Kam uansuk khe hamya si rwi nai bo khe. Acha, mane nono je insult khainai khe nang khe o borok rokno mane direct khe sini? Direct to siniya. Comment sanya rok khaiwi hai, hai rok tei samung khaijak bo tei khaiwi. Mo jata ni, mo ba. Oro politics ni omo rok kok. Ang nono kaisa kok, mane ang nono kaisa kok sakhe nwng bujili jano. Hakhe nwng tamo? Mane do, obo ang mane nono sana muchungmani khe wngdi se. Nwng je nini o talent, obo to nini sago no tongo. Hwnkhe mane tak 100 jon nini o video no nukha. Ba 1 lakh jona nini o video no nukha. A jaga o masa mangnwi tongo. Mane o borok rok wngkha nini kaham no naiya. Bo nini hamya no ba nini against no twiwi hai sidra padra kok sanai omo hai borok bo tongo do. Hwnkhe abono mane nwng ta naisidi. Tangile mane nwng o borok khoroksa khoroknwi hamya kok sao hinwi ba nini o samungno nwng tangile nwng mane bondo khlainai ba? Ang to hai kosto mosto khe hai normal samung khai chanai sio hai. O, emne dara nwng tabuk mane present o khai tamo rok samung khlai? Present o to gristi rok khai tong. O, gristi rok. Nijeni oro kisa khai tongo, chadro, tongmo tei. Emne nini tei nogo khai nijeni personal matwi jaga rok, bagan rok ba rubber bagan rok da tong? Bagan, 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 mo tei kisa kwtal kai tongo. Oh, tabuk mane kisa kwtal kai khe ta? Oh. Amtwi ya dara ang khai to, atwi nwng bui hamya kok uansuk phano naidi nini samungno nwng abo kaisa nini abo Bhogoban ni kaisa dan hai ma hai se. Abo joto borok khaina muchung bo khai manya do. Ang nokni samung rok aswk busy twtwi phano ang customer khe khai rwmani se ang tei khaliya ang khaimani ang sajak borok. Bo hai haiya hwnwi ang kono mote khaimani se. Insult omo hai rok wng khe. Musuya ta ang babu bo tak thwi dro. 2-3 mas rok kadro. Oh, emne dara khe haino dukhu rok kagya wng tongo. Kada kaijak kha dara khe? Kaijak kha, chwrai rok manwi kha ble. Oh. Atwi ya nwng naidi, ang uansuk tong chinta atwi nwng atwi chinta rok ta wngdi. Request khaima bai wngthai. Ang aswk interest wngya ta social media rogo bo. Oh, au bujikha ang nini mane bwkhani kok bujikha. Ang khe nono jur khe cha khaidi hinwi to cha rwya. O a puila o nono chakna khe o cherai da doto hwnmani. A cherai bo hai ani bati jano saya ano phainai rok hinwi saya hai. Ang kisa khai tongphuru se phaikha ta. Ani pura footage karwi rwkha. Emne nwng social media o nukjakna muchungya. Abo to bujikha. Tabuk to nwng kaisa nono ani mote hwnkha hwnkhe nono tak nwng je amswk kaham khe rajani o murti swlamwi rikha kathni, amono twiwi mane ang khe nono kaisa o borom se rini, borom se mana kwlaimani hai ma tongjago. Tamo hwnkhe kebo to omo hai khe swlamnani chini Tripura o nukya khu. Abono mane just, haphano just ang aswk jora tei ang khaiya ang. Bwkhao dukhu nangkha ta, abo abotwi wngnai hinwi ang uansukya. Je borok buini ang ani nije khorsa se ang bono khaisinai hai bui order rwi khaijakma se. Ang ai samung pailai twtwi rok phano tei khaima se abo order hwnkhe. Au bujikha mane samung pailai ni bisingo no nwng order rwma hwnkhe nini o kam manmani bai nwng khlai rihormani ta. Hwnkhe ta abono video khlaiwi bui YouTube o upload khai rikha. social media o upload khai rikha, hwnkhe mane sara Tripura plus tei baireni Tripura ni baireni borok rok nai tongnai nukha. Amono twi mane nwng kaisa proud feel se wngdi. Khorok ta nangdi. Je ano sara Tripura ni borok no sinikha. Ta para ni borok rok khe tamo rok hinba je mane nini gana guni borok rok ta tak nwng romdi, bazar o thangwi to nini video nukha atwi rok hinjaknai. Atwi adi ba, hwnkhe amono twi nwng dukhu rok ta nang ta. Tamo hinkhe amtwi no puila puila o nono mane hamya ba nono bengare sengare rok khe kwbangma borok kok phano sai mano. Ari bo phwnakhai o wngkha si kajak le hinwi. Ang uansukha je atwi rok sajak hinta. Ang samung sengmani bo chaliya wngkha na ta. Ari nini kunu chaya kwrwi bwla jaga. Bui chajak phano ani problem phai khe ta le. Aw bujikha. Ang nono samani khe iko tabuk nini para rogo nini nwng je romdi, para ni bazar o thangkha hwnkha hwnkhe nwng mane sajak khwna ba sara sajak je phwnani video nukha bwle hinwi amtwi rok hinwi mane bengare sengare khare khainai borok da tong da. Amtwi to kisa masa tongo. Hwnkhe abono twi nwng mane bwkha rok dukhu ta nangni hima kok sa hwnkhe. Atwi chini Tiprasa rokni bisingo kaisa borok mane kama nukha hwnkhe ba mane bui nukjak kha hwnkhe amo mane baksa borok khe tamo mane bengaina se swkang phaigra buhuni oi phwnakhai ba atwi atwi hinwi amo no twi nini talent no mane sara Tripura ni borok nukha amo no twi nwng khusi se amo no twi hamya rok ma ang kam khe khlai liya omo hai. Nini tabuk nwng bui sara Tripura nukha bwle nwng mo kam no naidi. Tei kwbangma borok no nini nogo thangwi nono order riwano nwng teibo kam kaham swlam mano amo hai rok uansuk di. Ati ati ba. Abo tei khailiya, tei nwng just khailiya. Uansuk di. Mane nwng khailiya no hwnkhe dara tei omo hai samung. Just omo last ang tei khailiya ang. Last. Ani samung bai ang insult wng khe tamo. Hwnkhe tabuk samung bai se ang insult wng bubagrani o mungko murti swlam ka do. Tabuk nono bubagra phai sapaikha hwnkhe nini mo samung no nwng kaham khai teibo torinani chesta khlai di nono mane omo nwng amo hai saka hwnkhe bubagra phano phai saka hwnkhe nwng amo bo khaiya. Khai glak ang. Oh. Bo jaga o nini dukhu nang rikha la bo dara. Aswk. Ang thwi chai, ang thwi bo mwktwi maya hai wngkha ta, borok ni hai. Thwi bo mane mwktwi maya hai wngkha ta. Aswk mane nini life o nwng social media rogo waisa phano nukjak kho ba, tak phacha nukjak rikha, mane atwi record wngma hai wngkha ang khe nini mo. Ang tongthokya wngkha ta omo hai khe. Ani samung bai ang insult wngkha khe suya. Just ang ang khe no bo jaga o le nwng. Ang tei samung tei follow ya, please. Ang khai to mane ko tei nono mane nini kam no naithok jagwi se eko kaisa se order rok phano ri nai ano. Hinwi tongmani ta. Bai, nwng si tabuk omo hai bwkha o kosto rok nangjagwi tongkha, hwnkhe tak tamo se khlai sinai. Obo, omo aswk viral rok ta khaidi ta, please. He viral to khaiyo. Just ang joto kisu agi khai tongkha ta. Media ang thangya kho. Ati nwng thangani kok bo ya ta. Media o to tabuk naidi kaham kaham, kaham kaham. Tei khaikha hwnkhe bui to. Nini o bono bui order rikha hwnkhe ang mwtwi jaga o order ri tuo. Ekta hard, ek kusuk hard samung ang khaio, hard samung khaimano se abotwi insult khaigwi hwnkhe. He, nwng le bo jaga o le insult khaijak nukha, abo se ano sagra di. Video o comments hamya hamya mane nukha amtwi kha. Comments to khaikha omo hai tei rajani motorok no omo ba o tei samung kwrwi motorok no kaisa khaiwi hai sok re tei o Birodi oni ta sinai political system rok khe baksa hwnbai ta. Hai. Ang bwtai rok aswk interest wngya ta hai. Just ang kisa masa khai. Alo, mo hai wng tongjago ta. Bujikha, bujikha. Nini, mane, nwng interest jephuru nini kaisa kusu age order rio, aphuru ahaino nwng buino swlamwi rohor ta. Omo hai tongmani ta. Tak to. Nono bo jotono sinika je Tripura o bo khoroksa omo hai khe manai tongo swlamwi. Amo se ble. Hwnkhe abo nwng buini o hamya kok sanai rok bai da tongnai na nini chajak, nono chajagwi bui nwng bai kaham khe nono order rok teibo riwi mankha hwnkhe nwng samung khlai manani ama nini income ni dik diye teibo kisa misa kaham wngnani amtwi tigi da thanai no nwng o samung man mano nwng omo hai khe mwthak rinai omo mwthak rikha hwnkhe ani mote khe nwng mane chal ani mote khe chajak ya. Khe de ang mwthak rwsnai hai se. Ko nang ta omo hai. Ang nijeni samung bai se ang insult wng khe tamo interest tong ba. Nijeni samung bai, nijeni samung bai se ang insult wng. Nono nang bujina naio. Nwng nini samung, nini Ang to paile tuti rok samung tei kha khai tongo. Aw, bujikha. Ono samung khaimani bising twibo nwng no samung no khai tong. Hwnkhe abono nini o samung ma, nwng mantwtwi da bui ahaino thwtwi thaini hamya kok samani bagwi yakarwi rikhai hada ham. Nwng income kaisa kusu to nini to man tongmole na. Nwng bui order rikha hwnkhe nwng khe tak yakarwi khai to bad de chwng thang sinai. Yaka plus hai time ang short notice khai tongo. Abo twi rok ang chikon makon agor khai tong phuru aswk kok kwbang kwrwi. Social media phai phuru aswk kok kwbang kwrwi. Amo first phai phuru O tak rajani wngko. O murti slam mani hoite khai nono mane baksa wngko taka. Abo atwi no mane baksa baksa borok kuchugo bui kakha hwnkhe abono mane soklai tola tuna nai bujikha a borok rok tei nini kaham kok saglak. Nono bengere sengere khainai, nono hamya comments khainai. Hwnkhe aboni bagwi nwng bwkha baina kok ya. Nini tma bumung hwnjak kha? Ani bumung hwnkhe Santo, ang hwnkhe Khowai ni. Nwng bo channel khaibo? Ang ani bo channel tongo, hai phano ang mane nini video to upload khaiya kho. Hai phano ta khaidi, ta khaidi, khaiya no tongdi. Aw, ang mane nwng bai kok sawi no nini mane kaisa order rok ri da mano hinwi ang phone khainai mani ta. Kaisa dara thani order rok khaiwi sawi mano hinwi kunu to sai de ba phone number rok riya de ba jaga. Tei aswk aphuru athik khe sai tongmani ba mane tangwi tangwi ang aswk free ni babe mane dukhu nangma hai khlai. Ang jotono free ni babe ma hai wngya borok aswk hai wngwi. Acha, nwng koyek jona amo hai comments khaimani bagwi nwng nini kamo yakari khe nini da khoti na a borok ni da khoti sala? Borok khoti plus ani bo khoti ni. Kaisa kaisa ang hard samung aswk kok samung khaimano aswk. O kamba nini talent, nini yakni samung, nini ichha se bwle nwng borok hamya kok sao hwnma bai to nwng aswk comment hamya kaisa kainwi wngkuma bai to nwng to omo hai khe yakar khe chaya bwle na. Abo bui ba kaisa kusu sanai no tabuk. Ani mote kha thik ta. Hwnkhe nwng nono sara Tripura ni borok nukha, amo se mane nwng ekdom proud feel tongdi. Koijon ale borok omo hai khe manai tongba, nwng no naina ba sara Tripura o masa swk da omo hai khe swlam ma nukha age rogo nukya, nwng bo nuglak, bui bo nukya kho. Bui abono se mane chajak kha je kaisa Tiprasa ni bisingo bo omo hai swlam na kwrwng tongo hinwi. Abono twi nwng tabuk bui a masa mwnwi comments hamya khaio hinwi nini samungno yakarwi khe to nini se loss. Amo se ang mane nono sana muchungmani khe nwng chajak rok tangdi ta. Ade ade ba dara, nwng bo kaisa samung khlai chai tongnai borok. Nini samung nwngno part time hisabe haino extra income jephuru somoi mano aphuru nini somoi tikhlai nwng lama yakwi buino haino ri rohogo. Hwnkhe aro kisa misa earning khlai de ba. Hwnkhe amo nwng tabuk nwng kam mantwtwi se tei khaisa khailiya kho. Omo bui politics ari nono kebo kunu amo ahaino swinai si. Bukhuk buini bukhukni haino kok khaijak thani hamya, tei borok hamya rok ni bisingo nwng koyek jona no abono ignore khainai ba, borok jespan sai tongthu, I don't care. Ang tabuk sara Tripura ni borok sinikha nini naidi tak order kwbangma phaiya na. Chini bubagra nukkhai to nini mok wngkono nwng borom phano mana chance tong. Borom rijaknai to mane swlamna kwrwng hinwi. Hwnkhe nwng to kaisa kam khai chai tongjaknai borok le. Omo hai khe jodi chini bubagra nono jodi nugwi borom rikha hwnkha hwnkhe mane nini onek phaida wngnai. Aboni bagwi no ang mane nono sana muchungo ta. Nwng omo hai khe kam rok yakar kha hwnkhe ba nini no khoti wngnai. Tam khai tong dara tabuk khe. Aro omo yang mondi naisuk khai ta, kheto di kisa naisuk khai. Oh. Hwnkhe nini sori rok mane tongthok yang tongkha ta na? Amtwi rok tang di, mane tabuk omo hai wngkha hwnkhe bahai khe wngnai ba. Mairok de chakha phungni? Chaya, oro asiri siri phaima ba. Oh. Morning walk. Oh. Tabuk le mane nokni borok rok khe tamo reaction khai ba je nini video to mane bui upload khai kha hwnkhe joto borok no tak nugwi tongo hwnkhe, chini ang je saima aswk khe kebo to hamya to tak si jora twi sama khwnaya kho je kaham no mang sama khwna kho je o chini Tripura o kaisa omo hai manai tongo wngnai tongo tabuk hwnkha hwnkhe. Mane onek borok chajak. Hwnkhe nwng omo hai nini nokni borok rok tabuk bachwi phano wngkha, tamo rok hinba? Bachwi rok bo kisa lachijak kha ta. Oh. Age to kaham lachijak kha, kosto kosto khe phano khe khaimani insult mang khna hwnkhe. Nijeni nai, nijeni samung bai nije insult hwnkhe bo. No ha, mode to tam sinai. Bisas khaijaknai kok de, tamo. Ang apni muchung ya ta. Bujikha, kebo to nijini hamya khnana muchung ye. Hai de ba, ang hini tabuk ani, ano bui hamya hini sai tongkha, hwnkhe ang hini bwkha se swrang no ba. Amo haino ta kebo hamya khnana muchungya hwnkhe ang nono sama khe mwtai se nono o jaga o nini o samung khlai thani nono koijona borok le nono support khlainai tong nwng saida man. 100 jona borok ni bisingo 99 jona borok no nono o kamo support khlainai tongo. Ek jona simi se nono mane hamya comments khainai bwlwi. Hwnkhe nwng biyang digi le thanai ba, 99 jona borok ni phaisingo thanai na ek jona phaisingo thanai? Tete wngkha, jero rok salai sini. Da akon, thik ase. Mane hamya rok video rok footage ta khaisi jok tei. Khaiya, ang khaiya, aboni bagwi no mane nwng bai, mane phone khai naio ang, nwng bai kisa kok sana hinwi. Da akon mane dara hamya rok ta wansuk rita do. Amo hai khe ta tong ta.